Dis na di pipul dɛn we dɛn de lɛf fast bikɔs ɔf dɛn kɔndishɔn. Bɔt dɛn de pe fɔ di dez dɛn ɔl we dɛn lɛf insay di Ramadan, afta di Ramadan, ɔ dɛn de mɛzhɔ fud fɔ di miskina dɛn. Dis na di fɔs vidio, lɛk sik man, bɛlɛ uman, brɛstfidin uman, uman we dɔn si mɛnstrueshɔn, postpart blidin, pɔsin we de travul, ɛn ol pa we dɔn ol, i nɔ de kip fast egen. Naw, lɛ wi stat bay di sik man dɛn. Sik man dɛn, in tams fɔ kip di fast, dɛn de intu tu katigori. Sɔm sik man dɛn de, kwalifayd dɔktɔ dɔn tɛl dɛn se, yu sik, i de te, bɔt i de wɛl wan de. Na fɔ peshɛnt. Da tɛm de, wi de pre Gɔd fɔ dɛn, mek Allah gi dɛn wɛlbɔdi. Dɛn nɔ de mɛzhɔ fud fɔ miskina dɛn atɔl. Dɛn, we Ramadan kam, dɛn de atɛmpt fɔ kip. If dɛn nɔ de ebul, dɛn de lɛf. Dɛn de tek mɛdisin. We dɛn gɛt wɛlbɔdi insay da Ramadan de, dɛn de stat fɔ kip insay di Ramadan. Bɔt if dɛn nɔ de ebul da Ramadan de, dɛn de lɛf dɛn de. Afta di Ramadan, dɛn de tray to di nɛks ia Ramadan. If dɛn ebul, dɛn de pe di Ramadan dɛn ɔl we dɛn dɔn pas. Dɛn de pe fɔ dɛn ɔl, smɔl smɔl. Bɔt dɛn nɔ de mɛzhɔ fud fɔ di miskina dɛn. Dɛn na fast dɛn de pe. Dɛn de akyumulet di Ramadan dɛn ɔl we de pas pan dɛn. Ɛni ia, ivin at 10 ia, ɛni ia we dɛn wɛl, na fast dɛn de kip. Sɔmbɔdi go se, oke, di pɔsin day insay di siknɛs, ɔl da Ramadan dɛn de pan am. I de pe am? Nɔ, i nɔ de pe. I nɔ gɛt chans fɔ pe. Yu ɔndastand? If i gɛt chans fɔ pe, i nɔ pe, Allah de ol yu. Bɔt i nɔ gɛt chans fɔ pe. I lɛf fɔ sik, i lɛf pan da siknɛs de day. Dɛn nɔ de mɛzhɔ fɔ yu, dɛn nɔ de pe fɔ yu. Na chans yu nɔ bin gɛt fɔ pe. Yu wɛl. A se wɛl nɔmɔ, yu want fɔ stat fɔ kip fast, na yu day. Da tɛm de yu nɔ gɛt chans ɔlso. I wɛl, Ramadan dɛn de pan yu bɔku, fast dɛn de pan yu bɔku. Bɔt i lɛf fɔ kip dis fast, i day. Da tɛm de, yu pipul dɛn de pe fɔ yu di Ramadan dɛn ɔl we dɛn dɔn pas, if dɛn de ebul. If dɛn nɔ pe am ɔlso, nɔto kɔmpɔlsri atɔl. Bɔt na Allah in dɛt o. Sɔmbɔdi kam to Prɔfɛt wan de, sallallahu alaihi wasallam, mi mama dɔn day. I gɛt fast dɛt. Lɛ a pe fɔ am. Prɔfɛt se, if i bin gɛt mɔtalman dɛn dɛt, mɔni dɛt, i bin fɔ pe? Di uman se, yɛs. Se oke. Dat na mɔtalman dɛt. Dat dis wan na fastin, na Allah in dɛt. Yu nɔ de pe? Di uman se, a de pe. So dat dɔn sho fɔ se, yu de pe fast fɔ pɔsin we in day, in wɛl afta di siknɛs, in gɛt chans, bɔt chans nɔ bin lɔng. Bɔt if in day insay di siknɛs, i nɔ de pe. Ida i day insay Ramadan ɔ i day afta di Ramadan, i nɔ de pe fɔ dan de, bikɔs na tɛm nɔ bin de fɔ pe. Na so nɔlɛjman dɛn se. Da pɔsin na in yon kes na di sik we de wɛl. Sik we nɔ de wɛl, in bak na wan katigori ɔf sik, dɛn yon na mɛzhɔ dɛn de mɛzhɔ fud fɔ miskina dɛn. Kwalifayd dɔktɔ dɔn se dis yu sik ya nɔ de wɛl egen, ɔ i dɔn wɛl, bɔt nɔ kip fast egen. It min nɔ kip ɔngri egen mɔ dan 2 ɔ 3 awas. So da kayn pɔsin de, in na mɛzhɔ i de mɛzhɔ fud fɔ di miskina dɛn fɔ ɛvri de, fɔ ich de ɔf Ramadan. Fud we i de mɛzhɔ na af ɔf di mud we wi kin mɛzhɔ ɛndin ɔf Ramadan. Da mud we wi de flɔp so, we na 9 kɔp ɔ 10 kɔp, 10 bɔta kɔp, na dan de in af, 5 bɔta kɔp ɔ 4 ɛn af bɔta kɔp, na dan de i de mɛzhɔ fɔ ɛvri de. Bɔt if yu tek 5 bɔta kɔp to wi na ya, dan i go bi izi fɔ yu. Bikɔs 5 bɔta kɔp, dan de in tayms 30, na in de go mit ɔp wan rɛs bag. So we Ramadan dɔn rich naw, yu we nɔ de kip fast, na wan rɛs bag yu de tek saful yu gi to di miskina dɛn. If yu want, yu de mek ɛvri de, ɛni de pas, yu de mɛzhɔ dan de in yon. If yu want, insay di Ramadan, yu de mɛzhɔ. If yu want, yu de lɛf afta di Ramadan, yu de mɛzhɔ. I lɛf to yu. Bɔt yu de mɛzhɔ fɔ ɛvri de. Dis mɛzhɔ we yu de mɛzhɔ so, if yu want, yu de gi am to wan miskina. If yu want, yu de distribyut am to di miskina dɛn. If yu kuk am ɔlso, lɛ dɛn kam it am na yu os ɛvri de, i nɔ bad. If yu want ɔlso, if yu gi 5 kɔp, dɛn yu ad 10,000 pan am ɔ ɛni amawnt ɔf plasas mɔni as yu yon sara, dan Allah go blɛs yu fɔ dan de ɔlso. Bɔt di sik man dɛn we dɛn nɔ de wɛl, na dɛn yon mɛzhɔmɛnt dis. Dis na di pipul dɛn we dɛn de lɛf fast bikɔs ɔf dɛn kɔndishɔn. Bɔt dɛn de pe fɔ di dez dɛn ɔl we dɛn lɛf insay di Ramadan, afta di Ramadan, ɔ dɛn de mɛzhɔ fud fɔ di miskina dɛn. Dis na di sɛkɔn vidio. Di travula dɛn, dɛn de amɔng di pipul dɛn we dɛn de lɛf fast, afta di Ramadan, dɛn de pe fɔ am. Nɔ mata aw da travul lɔng, if i tek Ramadan ɔl i de ɔn travul, as lɔng as usay i de go, i gɛt aydia se i gɛt fɔ ritɔn bak usay i kɔmɔt. It min usay i de go, nɔto de i de, na fɔ mishɔn ɔ na fɔ sɔntin i go de fɔ. Da tɛm de yu na a travula. It min ivin if i lɛf ol Ramadan, i nɔ kip am, i dɔn rich na tɔŋ. Bɔt i nɔ kip Ramadan at ɔl bikɔs if yu na travula, i de in mud ɔf travul, i nɔ bad at ɔl. Bɔt if i kip, na in na di bɛst. Jɔs lɛk wetin Allah se insay di Quran, "Wa an tasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun." If una kip fast, na in fayn fɔ una if una no di bɛnifit we de insay di fastin. Ɛn di travul distans ɔlso, travul na travul. Yɛ, if wi tek di distans, rayt naw na di dunya, lɔng distans nɔ de in travul. Lɔng distans nɔ de ɛgzist egen. Fɔ se say de na di dunya rayt naw, usay pɔsin de tek 4, 5 dez, i de ɔn travul, wan gren travul, da kayn sɔfanɛs we bin de apin ɔn travul trade, da kayn travul nɔ de apin egen. So naw wi de tek travul nem, akɔdin to di nɔlɛj man dɛn, al-urf, travul nem. Ɛni distans we pipul dɛn de kɔl travul, na dat wi de kɔl travul, pɔsin de lɛf fastin fɔ dan de. Ɛgzampul, mi de na Kenema ya, a kɔmɔt ya, a go Bandama, Kenema bɔda, fɔ go awt ɔf Kenema. If a go Bandama, a tɛl pipul dɛn se a dɔn travul, dɛn dɛn de se nɔto travul dan de. Nɔ so? Ivin at tayms, wan vilej de nia Kenema ya we dɛn de kɔl am Hanga. If a go de, pɔsin nɔ de tink lɛk na travul a travul. Bɔt if a se a go Bo, dan i dɔn tɔn travul. So frɔm Kenema to Bo, 45 minit, if i lɔng te 1 awa, i dɔn rich Bo. So, bɔt na travul, i de lɛf fastin fɔ dan de. Frɔm ya to Fritɔŋ, 3 awa, 4 awa. Bɔt i de lɛf fastin fɔ dan de. Yɛs, na travul. As lɔng as travul na travul, sɔm pipul dɛn se 85 kilomita. Sɔm pipul dɛn se 80 kilomita. Bɔt wetin nɔlɛj man dɛn mit ɔp, wetin gɛt ɛvidɛns, travul na travul. Ɔlmayti Allah se, "Wa in kuntum marda aw ala safarin." If una nɔ wɛl insay Ramadan ɔ una de pan a travul, da a travul de, dan de de tek ɛni tayp ɔf travul so fa. So mek pɔsin nɔ tayt insɛf. If i de ɔn travul, i de lɛf fast. Afta di Ramadan, i de pe. Bɔt if yu want fɔ kip fast insay di Ramadan ɔn travul, i nɔ bad at ɔl. Da adis we pipul dɛn de se, Prɔfɛt se, sallallahu alaihi wasallam, pɔsin nɔ fɔ kip fast insay di Ramadan ɔn travul. Yɛ, da adis ɔtɛntik. Na sɔmbɔdi bin kip fast, i fent. Prɔfɛt Muhammad tɔk da adis. Bɔt if yu no se yu nɔ de fent, travul nɔ difikɔlt fɔ yu, yu de kip fast, kip fast. Bɔt if i de difikɔlt fɔ yu, Ɔlmayti Allah nɔ put ɛni difikɔlti insay dis rilijɔn, so nɔ kip fast. Na in na travula in yon kes. Dis na di pipul dɛn we dɛn de lɛf fast bikɔs ɔf dɛn kɔndishɔn. Bɔt dɛn de pe fɔ di dez dɛn ɔl we dɛn lɛf insay di Ramadan, afta di Ramadan, bifo di nɛks ia Ramadan, ɔ dɛn de mɛzhɔ fud fɔ di miskina dɛn. Dis na di tɔd vidio. Uman we dɔn si in piriɔd, ɔ uman we dɔn bɔn pikin, i nɔ klin yet, in bak i de lɛf fast. Ɛniaw dan de lɔng, as lɔng as na mɛnstrueshɔn jɔjmɛnt de pan am, akɔdin to di kɔlɔ, akɔdin to di sɛnt, akɔdin to di kwaliti, i de lɛf fastin. Afta di Ramadan, i de pe. Ɔ if i dɔn insay da Ramadan de, i de kip di balans ɔf Ramadan. Dɛn afta di Ramadan, di dez dɛn we i it, i de pe dɛn. Sɔmbɔdi go se, Fitri dɔn nia, uman si in piriɔd. Da uman, i de kɔt da fast? Yɛs, i de kɔt fast. Bikɔs fast dɔn kɔt insɛf. I kɔt fast, i nɔ kɔt fast, da fast dɔn pwɛl. We i de pe afta di Ramadan, i de stat bay da patikyula de. I de pe fɔ da de, de kɔntinyu. Da de dɔn pwɛl. Ivin naw, 1 minit dɔn lɛf fɔ lɛ dɛn kɔl prea. Da fast dɔn dɔn. Na so ɔlso, if uman bɔn pikin insay Ramadan, ivin if i dɔn lɛf 1 minit, bɛlɛ uman we de kip fast, if i bɔn pikin, in fast dɔn pwɛl. Te i klin, i pe bak. Bɛlɛ uman ɔlso. Naw, pipul dɛn fɔ ɔndastand abawt bɛlɛ uman. Fɔs ɔf ɔl, lɛ yu ɔndastand se fast kɔmpɔlsri ɔpɔn bɛlɛ uman. Fast kɔmpɔlsri ɔpɔn brɛstfidin uman, uman we de pan brɛstfid di pikin. Fast kɔmpɔlsri ɔpɔn yu. Bikɔs pipul dɛn tink se fast nɔ kɔmpɔlsri ɔpɔn bɛlɛ uman. Nɔ. In de ebul kip fast. Bɔt if bɛlɛ uman nɔ de ebul kip fast, lɛ i lɛf am. Lɛ i nɔ fos sityueshɔn at ɔl. I de pe afta we i dɔn bɔn, i dɔn strɔng fɔ kip fast. Na so ɔlso brɛstfidin uman de. Uman, if i se i de sɔkul pikin bɔbi, i de mɔna am, i de fil ɔngri sɔm kayn we, i nɔ de ebul sɔpɔt am, ɔ pikin de sik, ɔ i nɔ fayn fɔ di pikin, da tɛm de lɛ i lɛf fast, te pikin strɔng, dɛn i pe fɔ di dez dɛn we i lɛf, ɔ i pe fɔ di Ramadan we i lɛf. Nɔlɛj man dɛn se, uman we de pan bɛlɛ, we nɔ de kip fast, ɛn uman ɔlso we de pan brɛstfid di pikin, dɛn gɛt sɔm kes dɛn we dɛn de lɛf fast. Nɔmba 1, if yu fred fɔ yusɛf, na yu nɔ de ebul kip fast bikɔs yu de pan bɛlɛ, yu ɛlt kɔndishɔn da tɛm de i de lɛf fast, ɛn we Ramadan go, na fast nɔmɔ i de pe. Bɔt if yu fred fɔ yu pikin, lɛ yu pikin nɔ gɛt prɔblɛm, bɔt yu de go kip fast, yu gɛt ɛlt. Ɛn na pan yu fast kɔmpɔlsri, bɔt yu na yu lɛf fast bikɔs ɔf yu pikin, da tɛm de, i de pe fɔ di fast, i de kip fast, ɛn i de mɛzhɔ ɔlso. I de mɛzhɔ ɔlso, jɔs lɛk aw sikman dɛn de mɛzhɔ, i de mɛzhɔ ɔlso. Bikɔs nɔto fɔ insɛf i lɛf. Na so ɔlso brɛstfidin uman. If yu fred fɔ yusɛf ɛn yu pikin, i de mɛzhɔ ɔlso. As lɔng as yu pikin yon kes de insay fianɛs, i de mɛzhɔ. Nɔlejman dɛn ad dan de bak pan am fɔ uman we de pan bɛlɛ ɔ we de pan brɛstfid, we de lɛf.